Molweni nonke. Ninjani namhlanje? Miso ningandiva? Anikwazi ukuva? Miso, kukho ungxaki kwakhona. Ngoku? Cimile. Ngoba sidingi. Ningandiva ngoku? Okay. Molweni nonke. Njani namhlanje? Mandibulisa tata namhlanje. Molweni tata. Sinovuyo nikhona namhlanje nathi. Nendwendwe. Kukho indwendwe apho kuqala ulapha namhlanje. Ndiyayazi utata umntu omnye kuqala ulapha namhlanje. Alright, sinovuyo ukhona tata. Nkosi ngoku sityelele caweni namhlanje. Ndicela nizotyile nam kuMateyo sahluko 4. Mateyo kusahluko 4. Sizoqhubekeka ukushumayela apha ngamakhati Mateyo. And ndithemba nizoncine ii-bulletins zenu. Ningabona iyeza ntoni, kwenzeka ntoni apha ecaweni yethu. We hope to have many things going on apha ecaweni yethu. Ningabona ngabakhathi le bulletin yakho kwaye ukuba unesicelo somthandazo nika masi wakhe kanye masilake. Xolo masilake ngolwesihlanu. Xolo ngolwesine sithathe isicelo somthandazo qho ngolwesine and sizokhumbula ukuthandaza ngezo zinto. Ndithemba niyathandazana. Alright, sise Mateyo kusahluko 4, sahlukweni 4. And bekukho izinto zininzi singathethe ngazo apha ngabakhathi sahlukweni 4. Masifunda asizoshumayela apha, but masifunde verse 1 ukuya verse 4, sifunda apha itsho iBhayibhile, waza uYesu wenyuswa ngumoya, wasiwa intlango ukuba ahendwe ngumtyoli. Uthe akuba ezile ukudla imini ezi-40 nobusuku obu-40 ekupheleni kwazo walamba. Funny verse 3. And xolo sise page 722 iBhayibhileni. Now nansi into entsha sizoqala le veki. Bekukho icawa yase-Mississippi in America wasithengela iBhayibhile. So ukuba nidinga ukuboleka iBhayibhile qho ngecawa akukho ngxaki. Sithemba nizobuyisa iBhayibhile emva koko. And sizoqala i-competition yethu kamsinyo yokufumana iBhayibhile. Okay? Sise page 722 iBhayibhileni verse 3. Efikile ke umhendi kuye uthe ukuba ungunyana kaThixo ityo lamate abe zizonka. Kwaye verse 4 utsho uYesu waphendula ke yena wathi kubaliwe kwathiwa enina xa iyeza i-temptation, xa iyeza inoba, xa iyeza izono, xa iyeza i-temptation, xa iyeza izinto zimbi bomini bethu, masiphendule njengoYesu Kristu apha. Verse 4. Wathi uYesu Kristu kubaliwe kwathiwa. Bendicinga yokushumayela umyalezo ngayo kubaliwe kwathiwa, but namhlanje utsho uYesu kubaliwe kwathiwa akaphili ngasonka sodwa umntu, uphila ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaThixo. Funny verse 7. Umtyoli wabuya kwakhona ukutempt uYesu Kristu. Wathi uYesu verse 7, kubaliwe kanjalo kwathiwa uze ungayihendahendi Nkosi uThixo wako. And then funny verse 10, aze athi uYesu kuye suka umke Satana, kuba kubaliwe kwathiwa. 3 times Jesus was tempted by the greatest tempter there is in the world, Satan himself. And 3 times waphendula wathi uYesu kubaliwe kwathiwa. Kufuneka siyafunda iBhayibhile,
kufuneka siyazincina iBhayibhile, kufuneka siyakhumbula iBhayibhile likaYesu Kristu. Kulungile asizofunda ezo zinto, asizojumayela ngezo zinto namhlanje, kodwa ngabakathi verse 18 kuya verse 25, masiqala nala verse 18 sizoshumayela apha. Itsho apha Matthew sahluko 4 verse 18, uthe ke uYesu ehamba ngaselandlwe laseGalali, wabona abazalwana ababini, uSimon ekuthiwa nguPetros no Andrea, Simon Peter and his brother Andrew umzalwana wakhe, bephosa umnatha elwandle kuba babe ngababambisi benhlanzi. Verse 19 athi ke kubo, yizani apha nindilandele, ndonenza nibe ngababambisi babantu. Bayishiya kwa oko iminatha, bamlandela ke. Verse 21, uhambele phambili esuku apho wabona abanye abazalwana ababini, uYakobi lokaZabedi noYohane umzalwana wakhe, basemkhobeni noZebedi uyise, belungisa iminatha yabo, wababiza ke. Fundi verse 22, bawushiya kwa oko umkombe noyise, bamlandela ke. Masithandazeni bawo Nkosi ngethuba ukukhonza ecaweni namhlanje Thixo, sincede njengecawa ukukunqula kakuhle Thixo, besifunde izinto zininzi ngabakathi Matthew 1, 2 and 3, sincede namhlanje Thixo ukukhumbula kwaye ukufunde ngabakathi sahlukweni 4 namhlanje Thixo. Siyakuthanda Nkosi ngelizwi lakho, ndincede Thixo longama ndishumayele Thixo, ndicela uzonceda isiXhosa sam, ndincede ukuthetha kakuhle Thixo, ndincede ukuvakala kwaye Thixo ukuba uko umntu akasindiswanga namhlanje Thixo, ndicela uzoncede nceda loo nto, axolo ncede yena ukubona akasindiswanga, ncede yena ukuqaphela udinga ukuwamkela uYesu Kristu. Kwaye Thixo sikhona nathi sisele sisindisiwe, sincede Thixo ukube convicted okanye ukube encourage, sinikukhathazo Thixo, ngoku singakhudumisi zibetele bomini bethu, singakulandele zibetele Thixo. Siyakuthanda kwaye Thixo ancede unkosikazi yam logama afundise abantwana ngegama likaYesu Kristu. Amen. Amen. Nkosi kakhulu nina. Sise Matthew sahluko 4 verse 7 sifunde verse 18 kuya verse 22, funde nami verse 16. Kumbula xa sifundi verse 21 sifundile ngoYohane. Lo Yohane ngabakathi verse 21 is not the same John as sishumayele ngayo kuliveki elidlulileyo. Kuliveki elidlulileyo sifundile ngoYohane uMbaptizi. Apha sahlukweni 4 sifunda ngoYohane the fisherman. Ayifani, nyandiva ayifani, okay? So sifundi verse 16 sithethe ngoYesu Kristu, itsho apha, abantu abo bahleli ebumnyameni babone ukukhanya okukhulu, nabo bahleli izweni nasethunzini lokufa bavelelwa kukukhanya. Pawulo le verse 16 ekuqalekeni ukuba isiprofetu siyazaliseka uIsaya usixelela into aza kuyenza uYesu Kristu, itsho verse 14 ezo zinto. Sathethe ngale nto kwiveki ezimbalwa ezidlulileyo iziprofetu, kodwa ndinixelele ezi zinto ukuze nazi ukuba uYesu ungulo athi unguye. Ungulo athi unguye. Ngoku xa sifuna verse 16 namhlanje, ngenxa yoku kwenziwa nguYesu, abantu ababekunye ebumnyameni ngoku banokukubona ukukhanya. Oku kuzisa uxulumanco, amen, oku kuzisa uxulumanco kum njengamakholwa. Ndiyavuya ukuba ndibone ukhanya, amen, ndibone ukhanya. Ndiyakhumbula xa ndiwamkela uYesu Kristu ndabone ukhanya. Xa ufuna verse 16 itsho, abantu abo bahlele ebumnyameni babone ukukhanya okukhulu.
ndinovuyo ndabone ukukhanya okukhulu. uYesu ukukhanya kwethu. uYesu ukukhanya kwethu. uYesu ngumzisi wokukhanya. Kukho obumnyama kuphela ngaphandle kwakhe. Niyayazi lonto ukuba ufunda indaba okanye ubukele indaba ungabona pha kukho ubunyama obuninzi ebomini bethu xolo ehlabathini. Kakhulu ngoku banokubona ukukhanya. Oku kuzisa xolo fundi into wrong. Behleli phansi kwithunzi lokufa kungekho ndlela yokubalekela. Kukho bunyama kuphela ngaphandle kwakhe. Besihleli phansi kwithunzi lokufa kungekho ndlela yokubaleka. Sasinge ekufeni nasasehangweni ehlabathini. Kodwa weza umzisi wokhanya uYesu Kristu wasifela wasinika ubomi obutsha. Ekubeni uYesu wasithanda kakhulu sifanele simlandele. Verse 18 verse 25 sifunda indlela uYesu awabiza ngayo abafundi bakhe. Saphawula izinto ezintathu ezinziwa ngala madoda namhlanje esinokusebenzisa kubomi bethu. La madoda, verse 19 or verse 18 or verse 21. La madoda atshintsha xa adibana no Yesu Kristu. Utshintsho lwaba lukhulu kakhulu bomini babo. Kangangokuba izenzo zabo zatshintsha. Xolo. Ngethemba utshintshile oku usindisiwe. Ukuba akunjalo ngoku awukwazi ukuzalwa kwakhona. Namhlanje ndifuna ukushumayela wenza ntoni umfundi wokwenene. Sifundile ngoPetros, noAndrea, noYohane, nobuti wakhe Yakobi. Sizofunda ngabo namhlanje. Namhlanje ndifuna ukushumayela wenza ntoni umfundi wokwenene. Wenza ntoni umfundi wokwenene. Yekuqala xa sifunda ngoPetros noYohane. Sifunda apha verse 20 ukuya verse 22, fundi verse 20 nam. Icho bayishiya kwa oko iminata. Bayishiya kwa oko iminata. Fundi verse 22. Itini. Bawushiya kwa oko umkhombe noyise. Yekuqala sizofunda apha umfundi wenene. Umfundi wenene. Ubandakanyeka ngoku nangoku. Umfundi wenene uzolandela uYesu Kristu ngoku nangoku. Icho ngesi pha straight away bashiye umsebenzi wabo. Verse 22 icho immediately bashiye umkhombe. Straight away and immediately. NgesiXhosa ithi bayishiye kwa oko. Bawushiye kwa oko ngoku nangoku. Umfundi kaYesu Kristu, disciple kaYesu Kristu uzomlandela ngoku. Wathabata amanyathelo ngoku nangoku. Akukho mathandabuzo abafundi bakaYesu Kristu. Ndinombuzo, uyaluphendula ubizo lokukhonza uYesu Kristu? Ngaba uluphendulile ubizo lo sindiso kuqala? Ndiyakhumbula xa bendina 6 years old bendingaqondi iBhayibhile kakuhle. Bendingayazi izinto zomfundisi ukuba mfundisi. Bendingayazi izinto zininzi. Bendina 6 kuphela kodwa bendiyayazi. Handisiniswanga. Bendiyazi. Bendiphila njengoboni. Bendiyazi ukuba bendingawamkela uYesu Kristu ndizoya esogweni. Ndithemba ebomini benu niqaphele lonto.
Ngaphandle uYesu Kristu asikwazi ukuya ezulwini. Ngaba uluphendulile ubizo lo sindiso na ebomini bakho? Ukuba soze uwamkela uYesu Kristu, akukwazi ukulandela uYesu Kristu. Ngaba usindisiwe ngokwenene njengam, okanye uyazenzisa, uyaphatha njengomKristu, okanye uyapretend kuphela? Verse 20 no 22 sibona ukuqama kwabantu bakaThixo. Abazange bachithe ixesha bakhonza uThixo. Abachithe ixesha. uAndrea, uPetros akathi, Thixo, ndifuna ukulandela but mandithethe nonkosikazi yam kuphela. uPetros okanye uYohane bebengathi, funda verse 22. uYakobi noYohane ithi verse 22 bawushiya kwa oko umkhombe noyise. Abathi uYesu sifuna ukulandela but masithethe ngoyise kuqala. Babone uThixo, babone uYesu. He has everything that I need. Andidingi ukuthetha nonkosikazi yam, nomyeni wam, no boyfriend yam, nobantwana bam, nabazali bam. Ndiyayazi uThixo unanto zonke izinto ndidinge ngayo, so ndizomlandela. Amen. Umfundisi wenene uzolandela uYesu ngoku immediately itsho apha. Abazange bachithe ixesha bakhonza uThixo. Ungafani nabanye abathi ndizomkhonza uThixo xa ndimdala. Kukho abantu bathethelewe noba nikhona namhlanje nizothi ndifuna ukulandela uYesu Kristu but ndizolinda kancinci. Kuba nansi into eyenzekayo. Andikathanda ukuba uvela eMzantsi Afrika okanye uvela eMerika. Kukho abantu bayafana. Kukho abantu bazothi ndizolinda kancinci kuba nansi into eyenzekayo. Bathi ndizokumkhonza uThixo xa ndimdala. And then emva koko bazothi ndizomkhonza uThixo xa ndimatric. Emva koko ndimatric ndizolandela uYesu. Emva koko bathi ndizokhonza uThixo xa ndina-25. Then emva koko bathi ndizokhonza uThixo xa nditshatile. Then emva koko bazothi ndizokhonza uThixo xa ndinabantwana ndizokhonza uThixo emva koko. Emva koko bathi ndizokhonza uThixo xa abantwana bam ba-matric. Emva koko ndizoba nexesha so ndizokhonza uThixo. Ngoku imini yokukhonza uThixo ayifiki. Kufuneka uqale ngoku. Iye kuqala kwabaseKorinti sahluko 15 itsho, qabukani kakuhle ningoni kuba ixenye inentswela kumazi uThixo. Kutsho kuni ukuba nidane. Yohane sahluko 9 verse 4 itsho, ndimelwe kukuyisebenza imisebenzi yowandithumayo kusesemini kuza ubusuku xa kungekho nami unako ukusebenza. He says, I'll work the works of Jesus today because soon the night is coming and you'll no longer be able to work for your Jesus. Ukuba usindisiwe namhlanje xa usweleka, xa ufa kanye xa usweleka. Xa usweleka uzodibana uYesu Kristu ezulwini ngokuba usindisiwe. Uzobona uYesu Kristu uYesu uzobuza, usebenza njani xa ubupha? Xa ubusehlabathini usebenza njani? Uzokubuza lonto ityo isityilelo. Uzokubuza uhamba njani pha? Uxelela abantu bangaphi ngam? Uxelela abantu ngoYesu Kristu. Umeme abantu bangaphi ecaweni? Nakhumbulani, asinemi abantu caweni, asihambisi ivangeli ngokuba singaya ezulwini. Senzo zinto ngokuba sele sisindisiwe. Senzo zinto ngokuba sele sibone ukhanya, sele siwamkela uYesu Kristu ngoku sifuna ukulandela uYesu Kristu. uYohane, Petros bebengalandela uYesu Kristu ngokuba bebefuna ukuya ezulwini, bawamkela uYesu Kristu emva koko balandela uYesu Kristu.
Umfundi wenene kaYesu akumelanga ukuba acelwe ukuba eze ecaweni. A true disciple of Jesus Christ, ndizoninika umzekelo, ndiyayazi ndinabantwana. And unkosikazi yam ufuna abantwana bam what's to make your bed? Ukondlula. Ndithethe kakuhle, ukondlula. Unkosikazi yam uyaxelela ububele namandla ukondlula ibedi yabo. Qongusasa. Now, ndinombuzo. Unkosikazi yam uthi Mandla, bubele ndicela nikhumbule kondlula ibedi yakho. And then balibele, so unkosikazi yam uzobuya uthi, oh, xolo, right, ndicela nizo lungisa lonto. Ndizoninika i-chance kwakhona. Ndicela niso unkosikazi yam uthethelewe. Hayi. Utsho kufuneka nikondlula. Kufuneka nikondlula ibedi yakho okanye nizobethwa. Ewe? And ukuba abamamalanga bazobethwa. Ewe? Kufuneka bathobele mamabo. Kufuneka bathobela mamabo. Kufuneka bathobela tatabo. Mna, ewe? Andifuna ukuphila ubomi bam xa ndixhela abantwana bam izinto. Andixhele abantwana bam. Ndixhelela abantwana bam. Niyandiva? Ndixhelela abantwana bam. Iyafana noYesu, noThixo wethu, noYise wethu. Yise ehlabathini. The Heavenly Father. Heavenly Father. uThixo wethu, uYesu wethu, fundi verse 18. Icho uthe kuYesu ehamba ngaselwandle lwaseGalili wabona abazalwana ababini, uSimon ekuthiwa nguPetrus noAndrea umzalwane wakhe. Funda. Bephosa umnatha elwandle kuba babe ngababambisi benhlazi. Funda in verse 19. Athi ke kubo, yizani apha nindi landela. Dinombuzo. Ucho uYesu uPetros ukuba uyafuna ndicela undilandela. Uthi uYesu, hayi, ucho yizani apha nindilandela. Ukuba usindisiwe namhlanje, ucho uYesu, yizana apha nindilandela. Qaphele into, kukho mahluko ngabakati salvation and service. Those are two different things. Salvation and service are different. Nyandiva. Salvation is xa uwamkela uYesu Kristu njengomsindisi wakho. Service is emva kokuba uwamkela uYesu Kristu uzomlandela. Naqaphele into, awudingi ukulandela kakuhle ukuwamkela uYesu Kristu. Nyandiva? Kukho abantu bazocinga ukuba ndingena ecaweni, ukuba ndifunda, ukuba ndibaptiza, ukuba ndixelela abantu ngoYesu Kristu ndizoya ezulwini, kodwa ayinyaniso lonto. Hayi, itsho iBhayibhile ngoYohane ngaseRoma nasezenzo athi besithande ngezi zinto kwiveki elidlulileyo yekuqala kwabaseKorinte, kufuneka uwamkele uYesu Kristu kuphela ukuya ezulwini. Kuphela, asidibanisi usindiso ne-service yetu. Asidibanisi, sikholwa kuphela, emva koko dilandela uYesu Kristu. uYohane, Petros, bona balandela uYesu Kristu ngokuba bethanda uYesu Kristu. They love the one who brought them the light, the one that brought them the light, the one that saved them from the darkness of their sin. They loved him, and so they followed him. uYesu akazange awacenge lamadoda ukuba amlandele, wawanike ithuba lokumlandela. Namhlanje uYesu uthi ndilandele, kodwa axhomekeke kuwe, uzomlandela okanye ayi. Ndiyaqonda ukuba abantu banobomi, ndiyayazi lonto, ndinobomi, ndinabantwana, ndinomsebenzi, ndinenkosikazi, sinetsapho kunye nemisebenzi, ndiyayazi ezi zinto, kodwa ngaba izinganeko zecawa zibalulekile kuwe? Umfazi wakho uyayazi into oyibeka kwindawo yokuqala. Umyeni wakho uyayazi into oyibeka kwindawo yokuqala. Abantwana benu
bayayazi eyona nto uyibeka kwindalo yokuqala. Yaye uYesu uyazi ukuba zikhuphi ezona zinto zibalulekileyo kuwe. Now, ndicinge niyayazi endaweni yokuba unless you are new ecaweni yethu, ndicinge niyayazi ndithanda ifootball yaseMelika. Amen, niyayazi loo nto. Ewe, yintoni i-team yam ndithanda ngayo eMelika? Umntu uyayazi? Nonke niyayazi loo nto. Ngokuba ndiyathanda, and ningabona ndiyathanda i-team yam yaseMelika. Ndithemba noba ndirongo, but ndithemba ningabona ndithanda uYesu Kristu. Singabona ezi zinto. If you love something, you do things to show that you love it. Amen? Now, ukuba ndithi nkosikazi yam ndiyakuthanda, nkosikazi yam ndiyakuthanda, kodwa andibonisi ndiyathanda nkosikazi yam, ucinge nkosikazi yam uzoyazi ndiyamthanda? Hayi, kufuneka ndibonise nkosikazi yam ndiyamthanda. Singathi ndiyathanda uYesu, ndiyakuthanda, kodwa ndiyambonisa siyamthanda ngezinzo zethu. Ngaba icawa kunye nezinganeko zecawa zibalulekileyo. Yekuqala sithi, the followers of Jesus, a true disciple of Jesus Christ follows Jesus immediately. Yekuqala sithi, umfundi wenene ubampembelela abantu bakhe. Fundi verse 24 nam, we must fundi verse 23. Itsho waye uYesu elehamba lonke elaseGalile, efundisa ezindlwini zabo zesikhungu, evakalisa indaba ezilungileyo, ephelisa izifo zonke nezikhuhlane zonke ebantwini. Funda nam, verse 24. Lwaphuma ke udumo lwakhe lwaya kulo lonke elaseSariya. Funda nam, babazisa kuye bonke abafayo. Babazisa kuye bonke abafayo. Ndinombuzo, babazisa sithetha kabani? Kubani is babazisa sithetha ngabani? Umntu uyayazi? uYesu is hayi, ayivakali. Kubani itsho apha babazisa sithetha ngabani? Abafundi bakhe. So yekuqala sibonile abafundi bakhe balandela uYesu ngoku. Okwesibini itsho babazisa. Okwesibini umfundi wenene kaThixo uzozisa abantu kuYesu Kristu. Ndithetha kakuhle. A true follower of Jesus Christ will tell others about Jesus Christ. They will bring others to Jesus Christ. Njani? Bamniki ivangeli okanye bamzise ecaweni. Ndibuze oku kubantwana bam. Oku ayibubeli namandla nonxebakazi. Izolo bendibala ezi zinto endambuzile. Bubele, mandla, nxebakazi ndinombuzo. Wenza ntoni umlandeli wokwenene kaYesu? Embancinci so bendifuna ukubona bazothetha ntoni. Bonke bathetha loo nto. Umlandeli wokwenene kaYesu Kristu uzoxelela abanye ngoYesu Kristu. And be right. A 6-year-old, an 8-year-old, and a 10-year-old knows what a true follower of Jesus Christ does. They tell others about Jesus Christ. And bathetha nyaniso. Sometimes telling others about Jesus Christ is something we know we should do, but it's the hardest thing to do. Amen? Sometimes that's the hardest thing to do. Bonke bebesithi umlandeli wokwenene ufanele ukuxelela abanye ngoYesu Kristu. Sonke siyayazi loo nto. Ukuxelela abanye ngoYesu yeyona nto isisiseko kubomi bethu bokuKristu. Kodwa sesona senzo sisenza kancinci. Kwi-verse 24 sibona ukuba bazisa abantu kuYesu.
kufuneka nje sizisa abantu kuYesu. Eyona indlela elungileyo yokwenza oku kukubazisa ecaweni. Kukubazisa ecaweni. Ngamanye wethu unabantu esibathandayo, nina, ukuba awubaxelele ngoYesu, kubani oza kubaxelela? Kubani oza kubaxelela? Kwesithathu, we said a true follower of Jesus Christ follows Jesus immediately, like the disciples did. Secondly, we said a true follower of Jesus Christ will bring others to Jesus. Kwesithathu, umfundi wokwenene unecebo ngoYesu. Unecebo lokulandela uYesu Kristu. Fundi verse 25. Ithi walandelwa zizihlelwe ezininzi zivela kwaseGalali, naseDekapoli, naseYerusalem, nakwela kwa Yuda, naphesheya kweYordan. Bazinikela abalandeli bakaYesu Kristu, bazinikela ekwenzini okukholisa uKristu. Niyayazi ukuba yindoni ni iskimu okanye medical aid. Niyayazi a medical scheme okanye funeral scheme, imali scheme. Niyayazi yindoni le? Miso, what do you call the funeral plan? A policy. Okay. Inoba kukho abantu baninzi namhlanje nine policy. Yindoni le? Icebo lakho lokunceda usapho lwakho ukuba umuntu usweleka. Ewe, uyanika le company imali qho ngenyanga, ewe, bazoncina loo nto ukuba kukho i-accident okanye umuntu usweleka bomini bethu, bazosebenzisa le mali ukunceda usapho lwakho. Ewe, niyayazi. Ninecebo lokunceda xa umuntu asweleke. Ewe, that's what that is. Iyafana ne-medical scheme. Mna ndine-medical scheme. Ndiyabhatala qho ngenyanga ukuba sidinga ukuya esibhedlele, sine-insurance. Niyandiva? Niyayazi ndithethe ngantoni? NjengamaKristu kufuneka sisincwaniso yokulandela uYesu Kristu. Umfundi wenene kaYesu kufuneka ancwanise ngendlela efanayo. Ngaba ndizimisele ngecwangciso sam ngoYesu, ngaba ndizimisele malunga nexesha lam lokuthandaza, ngaba ndizimisele ngento endiyenzayo ngemali endiyinikwe nguThixo. This medical or financial plan, this policy we have for our family, it will help our family when we need it. Amen. Andithi namhlanje sukuba ne-policies. Andidomo, ndiyayazi sidinge ezo zinto. Kodwa yintoni icebo lethu yokunceda ehlabathi ukuva indaba ezilungileyo, the plans that we make for God, the plans we have to pray, the plans we have to give, the plans we have to tell others about Jesus. Those plans don't just make a difference here on earth. They make an eternal difference. Nyandiva, icebo esilenzayo kuYesu liyakwenza umahluko ongunabakade. Ukulandela uYesu kuthetha ukuhamba noYesu, kukwenza oku akwenzayo. Verse 25 iti walandelwa. Sithethe ngabani? Abafundi bakhe balandela uYesu Kristu. Ukulandela uYesu kuthetha ukuhamba noYesu, ukufana noYesu. uYesu wayebakhathela abantu. Ungafuni verse 24 no verse 25. uYesu wakhathalelwa ngabantu kakhulu. Nina, thina sikhathalela ngabantu. uYesu wayebakhathalele abantu. Ngoku ke nathi sifanele sibe njalo. uYesu wasebenzisa ilizwi likaThixo. Sele sifunde lonto ngo verse 8 no andilibele verse
4 no-7 no-10 sifunde uYesu wasebenzise ilizwi likaThixo. Nina nathi sifanele senze okufunayo. Kufuneka siqiniseke ukuba sihlala elizwini likaThixo. Asongezi kulo okanye sisuse nandoni na. uYesu wayekhokhelwa nguMoya oNgcwele. Nathi kufuneka sibe njalo. Fundi nami iverse 1. Matthew sahluko 4 verse 1 ithi waza uYesu wanyuswa ngundoni umoya. uYesu ebedinga uMoya oNgcwele ukumnceda thina namhlanje ukuba sizolandela uYesu kakuhle. We cannot do that of our own flesh and blood. My flesh and blood is weak. My body is weak. My body loves sin. My body loves izinto zimbi bomini. Andikwazi mna ngamandla am ukulandela uYesu Kristu. Kufuneka ndixhomekeka kuMoya oNgcwele ngabakhathi. Namhlanje mamelani ndicela nithobane inhloko nivale amehlo ndizothetha kuphela. Ndiyathetha mamelani. Ukuba awusiniswanga namhlanje akuno Moya oNgcwele ngabakhathi.